Pandeka. Alah, Pandeka. Alah, Tuan. Ah. Lah mati, Tuan. Ndak ado lai, Tuan. Ah, gitulah. Sabalun tahu urang banyak. Iyo, Tuan. Elok kito tinggaan sajo mayik nangko. Jadi, Tuan. Kito bajalan sajo lai. Ayo. Tuan! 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 Oi! Tuan! Dia, Tuan! Tolong sampaian ka Sabai. Innalillahi. Tolong! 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 Urang kampuang! Tolong! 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 Mak! Mak! Numpang tanyo ciek, Mak. Rumah Cik Sabai di mano? Luruih se ka bawah, babelok situ, tanyo urang situ. Yo, Mak, makasih yo, Mak. Ku, numpang tanyo saketek, Ku. Apo tu? Di ma rumah Cik Sabai? Taruih se jalan ko, luruih, belok kanan. Yo. Lah. Yo. Ah, cubolah. Siang, Ku. Yo. Ngku Malin. Ah, yo. Numpang tanyo, Kak. Ah, apo tu? Di ma rumah Cik Sabai? Rumah Cik Sabai? Yo. Ah, luruih kamari. Yo. Ah, mandaki, belok kanan. Oh, itu. Ah, itu rumah Cik Sabai. Lah. Makasih yo, Mak. Tunggu, Mak. Eh, tunggu. Apo? Iyo, apo tu? Ado apo? Rajo Babandiang dibunuah dek Rajo Nan Panjang. Hah? Rajo Babandiang dibunuah dek Rajo Nan Panjang? Yo. Wah, ado itu doh. Bialah, japuiklah Cik Sabai ka rumahnyo. Yo. Bia ambo caliak mayik tu ka situ. Yo. Lah. Yo. Eh, tunggu lu. Awak je lai. Di mano tampeknyo? Itu di sawah nan ketek-ketek. Sawah nan ketek-ketek? Yo. Ah, iyolah, pailah. Bia angku caliak mayik tu situ lah. Yo, yo. Aciak! Aciak! Ah, Cik Sabai! Yo! Aciak denai Sabai nan aluih. Katiko denai sadang nyabik rumpuik, tampaklah urang sadang bacakak. Ruponyo ayah Aciak dipatigokan dek rang pandeka, etek di sawah nan ketek-ketek. Apo? Ondeh buyuang panyabuik rumpuik, cubo ulang sakali lai. Usah diulang duo kali, Cek. Maramang bulu kuduak dibueknyo, ayah Aciak lah tabujua jadi mayik. Ai, basuruak kato Sabai, basuruak juo janyo ayah. Mimpi buruak kato Sabai, elok juo kato ayah. Iko malah nan tajadi. Kini baitu molah dek Aciak, eloklah Aciak pai ka sinan, denai bajalan kini dulu. Ayah! Ayah! Tolong, angkek ayah ambo, tolong. Nantikan.